C'est qu'un charme ordinaire a trop peu de pouvoir sur les spectres parlants qu'il faut vous faire voir. Je vais de ces amours et de tous ces hasards vous faire le discours. Il ne leur manquera ni geste, ni parole. Ne me soupçonnez pas d'une crainte frivole. Jugé de votre fils par un tel équipage, eh bien celui d'un prince a-t-il plus de splendeur? Pouvez-vous encore douter de sa grandeur? D'un amour paternel, vous flattez les tendresses. Mon fils n'est point de rang à porter ses richesses. Mais parmi ses habits, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié? Quoi qu'il s'offre à vos yeux, n'en ayez point d'effroi. De ma grotte, surtout, ne sortez qu'après moi. Sinon, vous êtes mort. Voyez déjà paraître sous 2 fantômes vains votre fils et son maître. Il a caché son nom en battant la campagne et s'est fait de clin d'or, le sieur de la montagne. C'est ainsi que tantôt vous l'entendrez nommer. Mon Dieu, je sens mon âme après lui s'envoler. Faites-lui du silence. Et l'écoutez parler. Quoi, monsieur, vous rêvez? Et cette âme hautaine, après tant de beaux faits, semble être encore en peine. N'êtes-vous point lassé d'abattre des guerriers? Il est vrai que je rêve et ne saurais résoudre lequel je dois des deux. Le premier, mettre en poudre du grand Sophie de Perse, ou bien du grand Bogor. De grâce, monsieur. Laissez-les vivre encore. Qu'ajouterez leur perte à votre renommée. D'ailleurs, quand auriez-vous rassemblé votre armée? Mon armée, poltron, traître. Pour leur mort, tu crois donc que ce bras ne soit pas assez fort d'un seul coup? Veillac. Toutefois, je songe à ma maîtresse. Ce penser m'adoucit. Va, ma colère cesse. Et ce petit archer qui dompte tous les dieux vient de chasser la mort qui logeait dans mes yeux. Regarde, j'ai quitté cette effroyable mine qui massacre, détruit, brise, brûle, extermine. Et pensant au bel œil qui tient ma liberté, je ne suis plus qu'amour, que grâce, que beauté. Oh, Dieu, en un moment que tout vous est possible. Je vous vois aussi beau que vous étiez terrible. Je te le dis encore, ne sois plus en alarme. Quand je veux, j'épouvante. Quand je veux, je charme. Et selon qu'il me plaît, je remplis tour à tour les hommes de terreur et les femmes d'amour. Dit-on que ma beauté m'était inséparable, leur persécution me rendait misérable. Je ne pouvais sortir sans les faire pâmer. 1000 mouraient par jour à force de m'aimer. D'ailleurs, j'en devins las. Et pour les arrêter, j'envoyais des destins dire à son Jupiter qu'il trouvait un moyen qui fit cesser les flammes et l'importunité dont m'accablaient les dames. J'avais des rendez-vous de toutes les princesses, les reines, à l'envie. Mendiaient mes caresses. Sinon, tu m'entends? Que dit-elle de moi? Que vous êtes des cœurs et le charme et l'effroi. Au milieu de ma chambre, à m'offrir ses beautés. Elle y perdit son temps, elle y perdit ses larmes. Mon cœur fut insensible à ses plus puissants charmes. Et tout ce qu'elle obtint par son si frivole belle, en un si grand un ordre courage. précis d'aller contre le jour. Contemple, mon ami, contemple ce visage. Tu vois un abrégé de toutes les vertus. D'un monde d'ennemis, sous mes pieds, abattu, dont la race est périe, et la terre déserte.
En Europe où les rois sont d'une humeur civile, je ne leur rase point de château. Revenons à l'amour, voici votre maîtresse.